Kuninonke bafundi, kuninonke zindlalifa zobukumkani bukaThixo, mandithathe lithuba ndibulise egameni lenkosi yethu Yesu Kristu landiphakamela eligama, igama likaYesu, the name of Jesus. Sithethe ngembophelelo, sithethe ngezinto zembambezela nezokubambezeleka nezongayiphambili ekuhambeni kunye noThixo, izinto ezibophelela umuntu, umfanekiso womuntu obotshelelweyo. Ndiyambulela uThixo emini bafundi xa sifumane lithuba ukuba siphinde sithathe inxaxheba kwizifundo zeziseko zobuKristu, i-formation, ukuqulunqwa nokubunjwa komKristu. Yonke into iyabunjwa, yonke into iyabunjwa. Siyambulela uThixo wabumba umuntu kwiGenesis chapter 2 verse 7, lithi wambumba uThixo umuntu ngothuli lomhlaba, wamphefumlela waba ngumphefumlo ophilayo. Wasifundisa uThixo ukuthi sawuhamba siqhubeka nendaba yobumba nokubunjwa komuntu. Emoyeni umuntu uyabunjwa. Mfundi, ndinomfanekiso wembophelelo ezisemntwini. Ndayibona lento phaa kuchapter 16 incwadi yabagwebi. Oh my God, le ncwadi kakhulu yayithanda uvela kakhulu. Sister wam ozemveni kwam undalekelayo nesong ayithandayo, ndimane ndiwalibala amazwi, kodwa yayithetha ngeli xesha uSamsoni uDelilah athi uyandikhohlisa. My God, utsho kuSamsoni uthi uyandikhohlisa, kude kwasisihlandlo sesithathu undikhohlisa. Amafilisti athetha naye uDelilah ngoba yayikhona enye inxaxheba eyayike yathathwa ngaphambili kuzanywa ufunyanwa amandla kaSamson, the power and the strength of Samson. Kodwa andithethi ngamandla kaSamson, ndithetha ngembophelelo. Unobangela ndiye kuSamsoni nebali lakhe kungenxa into yoba ngeli xesha amthathileyo amfaka eholweni, amfaka embophelele, asebenzisa imetal, asebenzisa sithi ihupulu ngesiXhosa, sithi ihupulu, asebenzisa ezanto ezinjeya, ambophelela ngazo ukwenzela into yoba angakwazi ukushukuma. Ndithetha ngembophelelo. Nyani aya naye phaya embophelele uSamsoni engakwazi nothini. Ndiqala kule ndawo yembophelelo. Side isitori sikaSamson ngoba uqale walaliswa kuqala phambi koba abotshelelwe naphambi koba achetywe iinwele zakhe. Ndiza kuwe mfundi ngelithi uyabotshelelwa umKristu, kodwa umKristu funeka ekhululekile. uSamsoni was an Old Testament Christian, yayingumKristu we-Old Testament, kodwa masijonge nazi intshaba ngoku zimbophelele, zifuna ukumtshabalalisa, ngoba eyona njongo yamaFilisti ayifuna ukumtshabalalisa uSamson. Ndiyathanda kweli bali likaSamson sibe nomfanekiso engqondweni nokuthi lesi sifundo sikuso singene nzulu kuso, sibukhangele ubomi bethu obudlulileyo uba bunezinto ebebesibophelele kuzo. Fundi, ndiyakhumbula nam phambi koba ndize kuYesu zazikhona into ezazindibophelele, ndizazi kakuhle.
nendawo endakhe ndaya kuzo kuba ndibotshelelwe ndingakwazi uzikhulula ndiyofuna amancedo okukhululwa. Kodwa thank God because kuloo plan leyo yonke ndawo ndakhululeka, ndahlangulwa nguThixo ukuze namhlanje ndifundise into endiyaziyo ebomini bam. Uyakhululeka umntu ovume uYesu wamamkela eyinkosi nomsindisi ebomini bakhe, wahlala engumntwana kaThixo. Uyakhululeka lo mntu, ukhululwa imfundiso yelizwi likaThixo. Kule nto yembophelelo, mfundi, ndiyathanda ukutsho ukuthi sithetha ngento efuna uba wena ngokwakho uzijonge, uqwalasele kuwe, ube nexanduva ngawe, ube responsible for wena. Umyeke omnye umntu forget about the next person. Kule mfundiso sikuyo cinga ngawe nezinto ebezikhe zakubophelela ebomini bakho obudlulileyo, nezinothi kanti zisathe nca ebomini bakho awukazolathi uzibone uba nazi izinto ezindibopheleleyo mandizikhulule kuzo. Kunelizwi elikwincwadi yabaseGalate, umbuzo wakho uthi zintoni mhlawumbi imbophelelo, mfundi? Kunelizwi elikwincwadi yabaseGalate elandikhululayo nam ngelinye ilanga xa kuthethwa ngeli lizwi ndazibona ezibophelelo. Chapter 5 verse 18 to 21. Incwadi yabaseGalate chapter 5 verse 18 to 21 ithi, ukuba ke nikhokelwa ngumoya aningaphantsi komthetho. Iyabonakala ke yona imisebenzi yenyama eyile: ukrexezo, umbulo, ukungcola, uburheletyo, ukubusa kwizithixo, ukukhafula, intiyo, iinkani, amakhwele, imisindo, amayelenqe, iimbambaniso, izahlukana, oomona, okubulala, okunxila, iindywala, nezinto ezinjengezo endanixelelayo ngenxa engaphambili, njengokuba besendinixelele kade, ukuba abazenzayo izinto ezinjalo abayi kubudla ilifa ubukumkani bukaThixo. Ndixa ndiqala unibulisa apha bafundi ndithi nizindlalifa zobukumkani, kodwa apha sifumana nazi iimbophelelo zichazwa, ziyabalwa, zinintsi mfundi, zinintsi kakhulu ezibophelelo zichazwe apha. Ezinye siyazi ukuthi abanye abantu bazithethelela, bazonwabele ukuba bezenza, bonwabele. Kwabantu abonwabela into ezifana namakhwele, ikhwele, ijealous, umntu awonwabele loo nto. Imbi into yekhwele, iyawenza umonakalo nayo. Ndiyayiphakamisa nje kwezi mbophelelo kuthethwe ngazo apha. Zinintsi ezibophelelo ekuthethwe ngazo apha, kodwa ndiphakamisa le imbophelelo yekhwele, ijealous. Mfundi, le nto ejealous mhlawumbi mandiyenze banzi. Siphila ezweni labantu abanye abakholwa, abantu esiphila kunye nabo, sihlala kunye nabo abanye. Inintsi into mfundi mayelana nejealous. Inintsi ubone into umntu eziphumelelela encedwa nguThixo, iliso lakho livele nje libe nekhwele, likuvusela umoya omdaka, ombi, oza kwenza ukuba ungaze ubudle ilifa ubukumkani bukaThixo.
Abantu banezizinto mfundi nabazenzayo abangahlukananga kunye nazo umntu ade abushiye obubomi usikubo. Lo mntu lithi izwi likaThixo akayukubudla ilifa ubukumkani bukaThixo. Emini nje mfundi xa sijonga inintsi indaba ekweli lizwi lejealous, inintsi kakhulu. Abantu bakaThixo abakhonza uYesu mabazijonge baziqwalasele ezi zinto zingabikho ebomini babo kuba baphilela uThixo. Zimbophelelo ezi zichazwa apha mfundi. Bukhona umbuzo othi kuwe, yintoni imbophelelo? Nazi uburheletyo, zininzi ezinto zichazwe apha, imibulo, zonke izinto, ukrekeza, yonke le nto ichazwe apha, ukunxila, yonke le nto kuthiwa zimbophelelo. Siyawukhumbula kaloku mfundi uba singekezi uYesu bekungekho nto isinqandayo uba singazenzi ezi zinto, kodwa ngenxa yento ubuThixo esinceda namhlanje siyakwazi ukutsho sithi ngenxa kaYesu into ethile uThixo undincedile, andisayenzi. uThixo undehlukanisile, uThixo undikhulule ngoba ndingumntwana kaThixo. Undihlawulela uYesu egazini lakhe, ndihlangulekile, ndihlangulekile. Zizinto ezi mfundi ekudingeka sizishiye eCalvary apho uYesu wabethelwa khona. Zinto zakhona ezi, obubomi budala sithetha ngabo, obubomi budlulileyo obunembophelelo ezinintsi kangaka. Yiyo loo nto phaa kuqiniseka ngosindiso lwakho sivezile into yoba umntu akakwazi uzisindisa, udinga umsindisi uYesu Kristu. Xa ujonga nawe apha ezinto xa zikuwe uyawuzigqiba nini uzisusa, and zizinto ezisemoyeni womntu ezi, ngoba umona awukwazi wolatha. Ubona umntu xa ewenza, nonxila ukwazi ukolatha, but umbona umntu xa enxilile uba unxilile lo mntu. Yonke le nto ilapha isemoyeni womntu. Yiyo loo nto incwadi yemizekeliso isithi umntu omphefumlo kraka yonke into imnandi kuye, akho nto ayohlulayo, akho nto athi lena noko. Zonke izinto ezikraka emphefumlweni okraka zimnandi kuwo. Xa ujonga ke mfundi uzawubona ukuthi uyafuneka uYesu, uyafuneka uYesu. Siyadingeka ukuthi sincedwe. Ukhona umncedi ke, ilizwi likaThixo seliyibekile. Sithethile ke kakhulu fundi ngendaba yokuthi siyazibalula, sizibalule izinto ezingathi zibe zimbophelelo ebomini bethu xa sinokuzonwabela endaweni yokwahlukana nazo. Mfundi, siyonwabela yimbophelelo, yehlukana nayo. Xa sinothi sizonwabele singohlukani nazo, ingxaki izawuba khona ngoba sibophelelekile. Wonwabe, siyayazi mfundi ukuthi nanamhlanje abantu zindawo abonwaba kuzo ezi sithetha ngazo. Umzekelo, ezi ndawo konwatywa kuzo ngabantu zimbophelelo, zibabophelele ezaa zinto, kodwa bona bacinga fanuba zinto zokonwatyelwa. It's only when you know that Jesus is Lord ebomini bakho uzawukwazi ukuziqonda imbophelelo, ngoba abantu abanye bazonwabela ezi zinto, bazonwabela ezi zinto, kodwa ziyabalulwa apha kulesi sifundo sisifundileyo abaseGalati chapter 5 verse 18 to 21 ukuba zimbophelelo ezi. Kodwa uYesu ufuna usikhulula, uYesu ufuna usikhulula. Incwadi yabaseGalati chapter 5 verse 1, amazwi athi,
hallelujah. Yimani ngoko enkululekweni athe uKristu wasikhulela kuyo, nize ningabuyi nibanjwe yidyokhwe yobukhoboka. uYesu ufuna ukukhulula mfundi. uYesu ufuna ukukhulula ukuze ungabanjwa yidyokhwe yobukhoboka. Ezi zinto ziyabakhobokisa abantu. Singabona kunzima mfundi, abantu ngamakhoboka bakhotyozwa zizinto kuba kaloku akho mntu wobakhulula. Kodwa uYesu utshilo uba uyabakhulula abantu. Utshilo uYesu ukuba uyabakhulula abantu. Ndikhumbula amazwi apha kuMateyu chapter 11 verse 28. Uthi uYesu xa emema pha athi, zani nonke nina nibulalekayo nisindwa imithwalo, ndoninika ukuphumla. Loo nto ithetha ukuthi izinto ongakwazi uzisusela ngokwakho. uYesu uyayazi ukuthi unemithwalo ongakwazi uyisusa ngokwakho, iyakusinda udiniwe. Uyakubiza kodwa uthi iza ukuze ufumane ukuphumla. Andiyazi ke mfundi ukuthi nanamhlanje ngomphi umfundi ongatshoyo athi uba uYesu efikele empilweni yam, mna okwenene ndiqaphela ukuba ndiphumle. Ndiqaphela ukuba ndiphumle ezintweni ebezikade zindenza ukuba ndingaphumli. Ziqhawukile imbophelelo, ziqhawukile amatyathanga, aqhawukile ii-bondage, zikhululekile egameni lenkosi uYesu. Siyambulela uThixo, bazalwane bam, bafundi, ngomsebenzi awawuthuma uYesu ukuthi azowenza, ukuze namhlanje sibe kanti sisevangelini lokukhululwa, sisevangelini lokwehlukana nezinto, sisevangelini lokuba sikhonze uThixo. Ithi incwadi kaLuka xa kucula ingoma phaya, ingoma eculwayo ithi ukuze simkhonze imihla yonke sivuya. Really it is joy ukukhonza uThixo, luvuyo olukhulu olungasoze luphele. Uthi Davide, restore unto me the joy of my salvation. Phinda uhlaziye uvuyo losindiso lwam. Ndiyakholwa mfundi ukuthi lamazwi endiwakotayo uyawangqinela, ngoba imbophelelo zikhululekile. Imbophelelo zikhululekile, amatyathanga aqhawukile. Uzibonile izinto ebezikubophelele, waya kuye uThixo wacela amandla, wathi Nkosi ndipha amandla ndiqhawule ezi zinto, ndipha amandla ndiqhawule ezi zinto. Mfundi, uThixo ulungile man, uThixo ulungile. Le nto indenza uba ndibe ngathi ndimnandi, you know mfundi, ndimnandi ndingatsho, yoba ndibona uSamson apha ekugqibeleni kula chapter 16, 17, eza chapter zombini, uSamson phaya ucela kuThixo, uyathandaza, uthi Nkosi okwesihlandlo ndenze ukuba kubuye amandla wam, ndikwazi ukuba ndiziphindezele kwiintshaba zam. Andithi bezimbophelele mfundi, bezimbophelela nditsho, kodwa izwi likaThixo lithi uThixo wamva uSamson, wamva uThixo uSamson, ngoba la mazwi okanye la magama asondelene mfundi. Wamva uThixo uSamson ngegama lenkosi uYesu, wamva uThixo uSamson. Lithi izwi lenkosi, wathi uSamsoni, ndibonise, ndivise. Watsho kumfana wathi ndivise. Wayengasaboni mfundi, ngoba izwi lithi baqale bamkhupha amehlo, even before bamfake eholweni bayokwenza ngaye isport, bamqale bamkhupha amehlo bayodlala ngaye. Ilizwi lenkosi lithi wamva uThixo uSamsoni, abuya amandla wakhe. Iintshaba sebhizi zihleka zisithi ha, sikufumene, bekudala kakade sifuna ukutshabalalisa. Azayazi uba imfihlakalo yenza amandla
uThixo wabuyisile kuSamson. Ngoba mfundi ngifuna ukutsho xa ndifundisa uba sendihambile ndabona ndafunda izinto ayomvakalelo nokuva amandla okushumayela uyoshumayela mfundi, ayiyo loo nto. Ivangeli ayiyo loo nto. Ukuhamba noThixo ayiyo loo nto. Banintsi abantu abashumayelayo bengasindiswanga, banintsi abantu abashumayelayo nabafundisayo, they are not saved. Kodwa umuntu osindisiweyo igaranti yakhe eyoba uThixo uba kunye naye. uSamson uncedwe kukubuyela kukaThixo empilweni yakhe. Loo nto ngamazwi avakalayo, the presence of God, i-presence zikaThixo. It was not the anointing, because ngeli xesha athi uSamson xa evuka phaa kwababuthongo kusithiwa nanga amaFilisti phezu kwakho Samson, wayecinga uba i-anointing isekhona. Kanti i-anointing ipreservwa zii-presence zikaThixo. I-anointing ukuze ikwazi uba effective, ikwazi ukwenza ii-onslaughts to the camp of the enemy, ikwazi ukuwisa, ikwazi ukudiliza inqaba. Njengoba sisitsho kulesi sifundo sithi sidiliza inqaba, amabhongo, izinto eziziphakamiselayo ukuba zibe ngaphezulu kukaThixo. We pull down the strongholds of the enemy. Siyaqhubeka mfundi, siyaqhubeka. Ilizwi lenkosi lithi wazibamba insika uSamson, wazibamba insika. Lithi izwi lenkosi wenza i-posture yongathi uguqa ngamadolo kanti ubuya kunye nensika. Abadeso labaha Jesus. Lithi wabangathi uguqa ngamadolo, ezuba xa sithandaza siguqa ngamadolo, ngoba isimboli leyo yozithoba kuThixo. He bowed to God Almighty, uThixo namandla, amandla ehla nokuya kwakho ngamadolo emadolweni, ngoba amandla ethu asemadolweni ethu. Kule ndlela izwi lenkosi lizabuya insika zombini nephahla lendlu. Lithi ilizwi lenkosi 3,000 yamaFilistiya welapho kunye neentsana zawo bafela kuloo ndawo, because of the presence of God, ngenxa ubukhona bukaThixo. Kule mihla siphila kuyo sititsha generation engaske yazi ukuthi it's not about the anointing, but it's about the presence of God. Ubukhona bukaThixo obuva sowedwa saphaleke, ubuve uwedwa uthandaza usendaweni yakho. Kunekhorasi elaliculwa kudala lithi ndinendawo yami yokuthandaza. Uyive lento abazalwane bengekho, uwedwa, i-victory, uloyiso ulive. Sifundiswe loo nto ngabantu abasifundisileyo, ngoba uThixo akakho sinentsini. uThixo kuwe kuloo ndawo zinintsi izinto uThixo ufundisile. Ndiyakhumbula kwenye iSunday sasifundiswe enkonzweni ukuthi ngeli xesha uDaniel angene emngxunyeni, yiprayer le yamsindisayo. uThixo wamsindisa ngomthandazo. Ngeli xesha uMeshach noShadrach noAbednego bafakwe ladiko lomlilo, yiprayer le yabasindisayo. We pray to a God oba khona nxa simbiza. Lithi izwi lenkosi wabakhona xa uYesu esithi Eli Eli lama sabakathani. Lithi izwi lenkosi uThixo wamva uYesu, laxaziwa kabini ikhuselo. Ndithetha ngokuqhawuka kwembophelelo, kwasiphuka mfundi, zaqhawuka i-metals awayebotshelwe ngazo uSamson, zibhunyulwa ngumlilo. Kuloo ndawo mhlawumbi manditsho ndithi inowayilayitwa loo holo. Kuloo ndawo leyo kwabafonyofonyo, wayifohloza uThixo ngeepresence zakhe, iholo yotshaba. Ndiyabhiliva nangoku kudala uSathane edlala ngawe, ungumkhonzi kaThixo, uyakholwa, but you find yourself uzifumana usembophelelweni. Namhlanje ndithi khululeka,
fundi ndithi khululeka namhlanje. Lithi ilizwi lenkosi chapter 4 verse 22 to 24 incwadi yabase-Efese lithi bathi nafundiswa ukuba nithi ngakwihambo yangaphambili nimlahle umntu omdala owonakaliswayo ngokweenkanuko zokulukuhla, nihlaziwe ke kuwo umoya wengqiqo yenu, nimambathe umntu omtsha othe ngokaThixo wadalelwa ebulungiseni nasebungcweleni benyaniso. Umbongo bangcwele, kungumbongo bathandeka kuThixo, kungumbongo bafundi ukuthi sazi ukuthi kunomuntu omdala okwazi ukulahlwa, okwazi ukulahleka. Uyalahleka umuntu omdala uyalahleka, elahlwa lilizwi lenkosi. Ngoba apha kuthiwa nifudula ninehambo, njengoba besenditshilo ngoba bendiqala ngisithi besike sahamba uYesu engekho, sifudula sihamba uYesu sifundiswa ngakwihambo engaphambili izinto zomuntu omdala. Wake wathi omnye utata, isono asifundiswa, into efundiswayo bubulungisa. Ndiyayikholwa mfundi, ubunobuza umntu ngoku, interviewe umntu ngamnye ozibhaqa esemekweni apho asengxakini, umbuzo uba wawuyifunda kubani le nto. Omnye ngathi ndazibona ndiyenza, zange ndiyifunde emntwini. Ndiyingqinela imfundiso endayifumanayo ngelinye ilanga kumntu omkhulu, umfundisi wam ebandleni othi nethi isono asifundiswa bubulungisa obufundiswayo. Ndifundisa bona nangoku umfundi ukuthi uyalahlwa umntu omdala, uyalahlwa neenkanuko zakhe zokulukuhla. Le nto okulukuhla mfundi inento enintsi epha kuyo, yile nto ithi inkosi ezwini layo, ndinikhupha phakathi kwabantu ndiphinde ndinithume kwakubo. Phuma phakathi kwabo, phuma zahlule kubo, undibone mna ndinguThixo, ndiza kwenza umahluko, babone umahluko empilweni yakho. Iintlobo zembophelelo, cinga ngezibophelelo. Ngaba unengxaki yokunika okanye ukwamkela uthando? Ngumbuzo. Ngaba usuka kwikhaya elinempakamo, unempakamo na? Ingaba unomsindo okanye uvukelo na? Unenkani? Ngumbuzo. Ngaba unokungaxoleli, ingcaphukelo, ubukraka okanye nentiyo mntwini uthile? Ngubani lo mntu? Ingaba unonxunguphalo okanye unamaxhala? Ngumbuzo. Wakhe wazama na ukuzibulala? Ngumbuzo. Loyiko luni ongaba unalo? Ngumbuzo. Wakhe wahambela itempile waba nobhuti? Wake wahambela itempile waba nobhuti? Kukho into esikhulu ekuthiwa nguhili ke, xa beyihlonipha abantu abangakholwa bathi ngubhuti. Wakhe waba nayo loo nto, wahambela itempile? Wakhe wazinxiba na iziphondo? Siyazibona iziphondo, abantu banezinto abazinxibileyo ngoku. Ubunojonga uqwalasele, wonke umntu uzambona unento ayinxibileyo, sisiphondo eso. Unazo izithixo, sisithixo kwaba nesithixo kwa eso, ngoba uthembele kulaa nto iphaya ayinxibileyo. Ziyathanda uba lapha entanyeni ke, ziyathanda uba uwoqaphela, uzazibona zifakwa apha entanyeni uba uzuyibone, naxa uthetha nawe uyibone. Sisithixo sakhe, sisiphondo sakhe, nguthixwana wakhe lowo. Wakhe wavuthiswa ngenkanuko ngumculo wemetal okanye irock, ezinto zithi xa kukho umculo othile ubone imeko ezithile ezifikela abantu bevukelwa ziinkanuko zabo. Wakhe waba nayo loo nto. Ziintlobo zembophelelo ezi. Ingaba uneengcinga zamanyala nenkanuko, uzanelisa ngokudlala ngomzimba na?
Do you masturbate? Ngumbuzo lo mfundi, kwezi ntlobo sithetha ngazo, kwezi mbophelelo, nazi izinto abantu bazenze ezi. Sivile kwi-confession rooms ngabantu abakhulu, abantu behlambulula ezinto kwabe bezenza uThixo bengamazi, bathe bomazi uThixo babona uba bubunyukunyuku ezi zinto, yinto engamelanga yenziwe ngumntu le. Ingaba wakhe wadlwengula okanye waphathwa gadalala na? Ingaba unesigulo esingapheliyo? Ngaba unamaxesha okuthandabuza ukuba ubukho bukaThixo okanye usindiso lwakho? Ingaba iyenzeka loo nto mfundi? Xa ndifika kule ndawo sizawugqibezela mfundi, xa ndifika kule ndawo ingathi uThixo angakunceda. Ndiyathandaza nawe istrongo lesivala ngayo, uThixo abe nawe, uThixo akuthande. Sesizawubonana ekugqibeleni, siyagqibezela xa sibuya, sizawubonana kwizinto ezininzi esawuzithetha xa sibuya sigqibezela. Ndiyambulela uThixo ngawe usammamele, ndiyambulela uThixo ngawe usaqhubeka nokuthi uhambe nezi zifundo, uzilandele. uThixo akusikelele. Amen.